una mamalona blanca, alta, no me vayan a pitar porque soy yo que va bien despacito para no gastar la gasolina. Everyone must try this cacio e pepe. Vámonos, denme las llaves, a probar la catsup de Pepe. Esto es un celular. Es un dispositivo móvil. ¡Oh! ¿Quieres? ¿No quieres? Gael. No, sí, es que te iba a decir que está bien caliente. Es que él quiere del no, tuyo. es que sí le iba a dar, mami, pero está bien caliente. Pero si quieres, cálmate. Está bien. Es que se me cayera. Dale a tu hermano. No veo que le estés dando su comida. Es que nomás me hiciste 3 burritos, yo me como como 8. Entonces no me voy a llenar en convención. Pero es que él quiere del tuyo, no quiere de este. No, ya le voy. Ok, ya le. Uno en cada mano. Toma mi vida, toma mi amor. Por codo. Además no le quisiste dar. Toma mi amor ahí. Ay, mi vida hermosa. El chiste que era que me los dieras de vuelta. Gael. Mamá, ¿por qué no me levantó? ¿Para qué o qué? Pues ya regresé a la escuela presencial. Ay, sí es cierto, Dios mío. ¿Qué le podemos ayudar? Tengo chorro. Es COVID, necesita refuerzo para chorrín. Me duele la muela. Es COVID, necesita refuerzo para el muelón. No dejo de hacerme chaquetas. Es COVID, necesita refuerzo para el chaquetón. Tengo granos a la cola. Es COVID, Me duele la cabeza. es COVID, Tengo tos. es COVID, No puedo respirar. es COVID. Confundo el perejil con el cilantro. No, ese ya no es COVID. ¿Qué es? Está bien pendejo. Ay. Comadre, buenos días, ¿cómo está? ¿Cómo le va? Muy bien, qué bueno, gracias a Dios. A mí también muy bien aquí en el quehacer, oiga. No, pues yo le hablo para decirle que andamos estrenando carro. Sí. El de Lupe, ¿ya lo vio? Un Tesla, comadre. ¿Qué tal con Lupe? No, muy bonito, sí, muy bonito. Nada más que está tonta, ¿no vio lo que puso? Le puso, no me importa qué tan cara esté la gasolina, yo me voy a pasear en mi nuevo carro toda la semana. ¿Que no sabe que esos no son de gasolina, la vieja babosa? Es que le digo, estamos atrasadas. No, lo bueno es que compró ese que se le abren las puertas hasta arriba, comadre, porque solo así entra ella. Solo así entra ella porque no la ha visto cómo está. Si la que parece un Tesla es ella, comadre, ya está como un huevo. Sí. A ver si nos invita a dar la vuelta, comadre, le decimos que le damos para la gas. ¿Cómo estás? ¿Qué, güey? ¿Cómo estás, chiquito? Bien, ¿tú? ¿No serviste, chiquito? No, espérame, deja agarrar usted. ¿No serviste? No, güey. ¿No serviste? Cerveza. Oh, primo. Ok. 10. Vete a la vez. ¿Por qué 10, güey? ¿Y yo rata? ¿Por qué rata? ¿De qué, güey? No, yo rata, pendejo. No cerveza, güey. Súbala 10, Antón. 10, güey. Súbala, Antón, ahí. Yo rata, pendejo. ¿Rojo? ¿A huevo? Ok, $10. ¿A quién? Súbala ahí. ¿Y vos de qué trabajas? ¿De qué trabajo? Arranca, papi, arranca. ¿Qué pasó? Arranca, ¿cómo que de qué trabajo? Arranca, vamos, vete, bye. Chao, bye. Nos vemos. Adiós. Oye, ¿por qué no quieres jalar el Facebook? ¿Qué? El Facebook. ¿Por qué no quieres jalar? No sé, mamá, pues me preguntas como que si conozco al pinche dueño de Facebook. No sé por qué no está jalando. Checa el wifi a ver si está prendido. Pues el aparato está prendido y aquí dice que tengo señal. Pues no sé, mamita, ¿qué quieres que te diga? No sé que a lo mejor hay un outage o algo, ¿no te cae un mensaje? ¿Cuál pinche orange? ¿Qué es eso? Una orange, no, mamá, una outage. Yo necesito que funcione porque tengo que mandarle un mensaje a tu tía. Mamá, ¿que no entiendes que yo no sé cómo arreglarlo, ma? Entonces, ¿para qué chingados fuiste a la escuela? Pues porque tú me mandabas, mamá, no porque quería. Ay, sí, muy obediente. Ven y arréglame el pinche Facebook. ¡Hey! ¿Qué show, amigos? Buenos días. Bueno, pues ahora que regresé al kinder, vean nada más. Pusieron esta madre, pero estoy muy chiquitiqui. Y no alcanzo, entonces... Pues voy a ver qué pedo para que me mida la temperatura a mí. Normal. Tibio.
¡Descontrol! Aparte a los niños no les pega esa madre. Así que entramos al kinder, vamos a ver qué pex. Y ahora vamos a ver qué río con las maestras. ¡Ánimo arriba los excesos! Ya saben, si van al kinder, cómanse su lunch y coman frutas y verduras. ¡Chau!